ዛሬ የ12ኛ ክፍል ባዮሎጂ ዩኒት 5 ሌክቸር 6 ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ቻናሉን ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ። ሐሳብ፣ አስተያየት፣ ጥያቄ ካላችሁ ፕሊዝ ኮሜንት ቦክስ ላይ ጻፉልኝ። እንግዲህ ይሄ ሌክቸር 6 ነው። እንግዲህ ሌክቸር 6 ላይ ታይፕስ ኦፍ ዘ ነርቨስ ሲስተም ነው የምናየው። ምናልባት ባለፈው ኢንትሮዳክሽን ላይ ሌክቸር 1 ላይ እንግዲህ ነርቨስ ሲስተም ክላሲፊኬሽን አይተናል። ስለዚህ እሱን እንደመነሻ አድርጌ ከዛ በኋላ ወደ ዲቴይል የሆነው ነገር ውስጥ እንገባለን ማለት ነው። ስለዚህ ነርቨስ ሲስተም እንግዲህ ታይፕስ ኦፍ ነርቨስ ሲስተም በምናይበት ሰዓት ነርቨስ ሲስተም ታይፖች በዋንነት በጥቅሉ ነርቨስ ሲስተም በሁለት ካታጎሪ ይመደባል። ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም እና ፔሪፌራል ነርቨስ ሲስተም ተብሎ ማለት ነው። ስለዚህ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም የሚባለው ደግሞ እንደገና ፈርዘር በሁለት ይከፈላል። ብሬን ኤንድ ስፓይናል ኮርድ በመባል በሁለት ይከፈላሉ። ሶዛት ፔሪፌራል ነርቨስ ሲስተም እንደገና ሶማቲክ እና ኦቶኖሚክ ተብሎ እንደገና በሁለት ይከፈላል ማለት ነው። ስለዚህ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ብሬን እና ስፓይናል ኮርድ የፓርትስ ኦፍ ዘ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ነው። ስለዚህ ብሬን ራሱን የችሎ ደግሞ የራሱ ምን አለው ፓርት እና ፋንክሽን አለው። ስፓይናል ኮርድ እንዲሁም የራሱ የሆነ ፋንክሽን እና ፓርቶች አሉት ማለት ነው። ስለዚህ እያንዳንዱን የምናይ ስለሚሆን ከብሬን ጀምረን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ግን በዋናነት ከሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ጀምረን ማየት እንችላለን ማለት ነው። ሶዛት እንግዲህ ብዙ ጊዜ የምንቸገረው እኛ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተምን ጨፍልቀን ስለምናየው ነው። ሴንትራል ነርቨስ ሲስተምን አንድ ላይ ጨፍልቀን ስለምናይ ብዙ ጊዜ እንቸገራለን። ስለዚህ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተምን ለይተን ማየት መቻል አለብን። ብሬንን ለብቻው ማየት መቻል አለብን። ደን ስፓይናል ኮርድንም እንደዛው ለብቻው ዲቴይልድ በሆነ መልክ ማየት መቻል አለብን ማለት ነው። ስለዚህ ብሬን እንግዲህ ብሬን በጣም ወይም ዋናው የሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ፓርት ነው የሚባለው። እንግዲህ the central nervous system ምንድነው እሱ? በነርቨስ ሲስተም ውስጥ central nervous system is parts of the nervous system and it mainly includes brain and spinal cord. አሁን ብራንቺንግ ላይ ወይንም እንትኑ ለዲያግራሙ ላይ እንዳየነው central nervous system brain እና spinal cordን ይይዛል። በጥቅሉ central nervous system ፋንክሽኑ ምንድነው? ለምን ጠቅመናል? ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም እንግዲህ ፔሪፌራል አለ፣ ሴንትራል አለ። ስለዚህ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም receives the sensory information processing and integration of sensory information. sensory information receive ያደርጋል፣ ፕሮሰስ ያደርጋል፣ then integrate ያደርጋል። coordinate motor response እንግዲህ ሪስፖንስ ደግሞ ይሰጣል አይደል? motor response coordinate ያደርጋል። then homeostasis control ወይም regulate ያደርጋል፣ respond to the environment። ስለዚህ እነዚህ ውስን የሆኑ የሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ፋንክሽን ዲቴይል እዚህ ጋር በምናይበት ሰዓት ላይ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም አንደኛው ኢንተግሬሽን ኦፍ ኢንፎርሜሽን ባለፈው እንግዲህ በሌክቸር 3 ላይ ምን አይተናል? ሴንሰሪ፣ ሞተር እና አሶሺየትድ ኒውሮኖችን አይተናል አይደል? ነርቭ ሴሎችን ማለት ነው። ስለዚህ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም በዋንነት ለምን ያገለግላል? አንደኛው ኢንተግሬሽን ኦፍ ኢንፎርሜሽን ኮሌክት የሚያደርግልን ማለት ነው ሪሴፕተርስ ናቸው አይደል? ሪሴፕተሮች ኮሌክት ያደርጉትን ሲግናልስ ወይንም ስቲሙላይ ለማን ያቀብላሉ ብለናል? ለሴንሰሪ ኒውሮን ያቀብላሉ። ስለዚህ ሴንሰሪ ኒውሮን መረጃን ከኢንተርናል ከኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት ኮሌክት ያደርጋል። እንግዲህ እነዚህ ኮሌክት የተደረጉ መረጃዎች ምን ይሆናሉ ማለት ነው? ወደ ሰውነታችን ውስጥ እንግዲህ የተለያየ ቦታ ላይ ይገባሉ እና ከዛ በኋላ ምን አለ? ፐርሰፕሽን አለ፣ ኢንተርፕሬት ይደረጋል በሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ውስጥ ማለት ነው። then awareness of the surrounding world ዞሮ እንግዲህ ምንድነው ለሰርቫይቫል ኮንትሪቢዩት ያደርጋል ማለት ነው አይደለም? ነርቨስ ሲስተም እንግዲህ ለሰርቫይቫላችን ኮንትሪቢዩት ያደርጋል፣ ለመኖራችን ዋስትና ይሰጣል ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ ነርቨስ ሲስተም ይህንን ሲግናል ወደ ብሬን እና ስፓይናል ኮርድ ወይም ሴንሰሪ እና ኒውሮን ሴንሰሪ አሶሺየትድ እና ሞተር ኒውሮኖች ይህንን ኢንፎርሜሽን በመቀባበል መረጃን ምን ያደርጋሉ? መረጃን ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ያደርሳሉ። ከሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ለሰውነታችን ያደርሳሉ፣ ለማስልስ እና ለግላንድ። የዛን ሰዓት ደግሞ ሰውነታችን ምን ይሆናል? ለራሱ ይጠናቀቃል። that is which is very important for the survival of an organism. so that coordination of motor response እንግዲህ በሴንሰሪ ኒውሮን አማካኝነት የመጣው መረጃ በሞተር ኒውሮን አማካኝነት እንደሚመለስ ባለፈው አውርተናል አይደል? ስለዚህ ያንን ሪስፖንስ ኮኦርዲኔት ያደርጋል ማለት ነው።
ስለዚህ የዛን ሰዓት ምን አለ so that the motor responses might be involuntary action ሊሆን ይችላል ማለት የማናዛቸው voluntary action አለ involuntary action voluntary movement የምላቸው ለምሳሌ skeletal muscle movement is voluntary and regulations of involuntary actions ለምሳሌ heartbeat respiration digestion እነዚህ involuntary ናቸው እኛ መቆጣጠር አንችልም አይደለም እንዴ sneezing cough መቆጣጠር አንችልም መቆጣጠር አይችልም እንግዲህ አንድ ሰው ቦታን መርጦ የሚያስል ካለ ጥሩ ነው ቦታን መርጦ የሚያስነጥሳው ካለ it's good ግን የምቻል ነገር አይደለም it's involuntary action okay digestion እንዴት እንደሚፈጭ እኛ የምናውቀው ነገር የለም respiration እንዴት እንደሚካሄድ እኛ አናውቀውም heartbeat እንዴት እንደሚሰራ እኛ አናውቀውም it is involuntary ማለት ኮንትሮል ማድረግ የማይቻል ነገር ማለት ነው so that the other thing is regulation of homeostasis homeostasis regulate ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ homeostasis means temperature regulation ሊሆን ይችላል fluid regulation balance or metabolism sex drive እነዚህ ነገሮችን ኮንትሮል ያደርጋል then higher cognition function አሁንም central nervous system function ነው like thinking reasoning problem solving decision making memory language እነዚህ ነው ናቸው higher level cognitive function ነው የማን ነው ማለት ነው የcentral nervous system function ነው የብሬን እና spinal cord function ነው ማለት ነው the other is emotion regulation okay like emotions and influencing mood and behavior social interactions ከሰዎች ጋር ያለን ግንኙነት ራሱ የማን function ነው የcentral nervous system function ነው consciousness and awareness okay consciousness and awareness የማን function ነው የcentral nervous system function ነው ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ምንድናቸው በጥቅሉ የcentral nervous system that means የspinal cord እና የbrain function ነው ማለት ነው so well እንግዲህ ስፔሲፊክ ያደረገን እየመጣን ነው አሁን ወደ ብሬን መጣን እንግዲህ ብሬን ጋር ሲመጣ ብሬን ምንድነው is a command center of the central nervous system ተብሎ ይታወቃል command center ነው ትዕዛዝ ሰጪው ክፍል ነው የcentral nervous system ትዕዛዝ ሰጪው ክፍል brain ነው የሚባለው ማለት ነው so it is responsible for processing sensory information በሴንሰሪ ኒውሮን አማካኝነት የሚመጡ መረጃዎችን ፕሮሰስ ለማድረግና ኢንተርፕሬት ለማድረግ ማን ነው ብሬን ነው ማለት ነው coordination of movement እንቅስቃሴን skeletal movement or involuntary movement brain control ያደርጋል and regulating bodily functions እንግዲህ የሰውነታችን bodily functions የሰውነታችን አገልግሎት control regulate ያደርጋል and support higher cognitive function አሁን ያወራናቸው higher cognitive function brain ምን ያደርጋል support ያደርጋል thinking support ያደርጋል memory support ያደርጋል emotion support ያደርጋል ማን brain እነዚህ higher cognitive function ናቸው እነዚህን brain ምን ያደርጋል ማለት ነው brain እነዚህን support ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ brain ዞሮ ምንድነው it is a command center of the central nervous system in short okay command center ማለት ነው okay አሁን ደግሞ brain በምንድነው ራሱን ሊከላከል የሚችለው ወይንም ምንድነው brain የብሬን coverage ወይንም መከላከያው ምንድነው brain በምንድነው ራሱን የሚከላከለው ምክንያቱም ብሬን ማለት በጣም ዴሊኬት ቲሹ ነው ስለዚህ ራሱን እንዴት አድርጎ ነው የሚከላከለው ብሬን የሚከላከለው አንደኛ ስካል አለው እንግዲህ ጭንቅላታችን ማለት ነው so the brain is encased with the skull also known as cranium ብለን የምንጠራው ማለት ነው ይሄ cranium ወይንም skull ብለን የምንጠራው ይሄ ጭንቅላታችን እንግዲህ ምን ከቨር አድርጎታል ማለት ነው ብሬንን ከቨር አድርጎታል ስለዚህ it is a hard protective barrier ነው against external injury and impact ስለዚህ ከውጭ የሚመጣው ነገር ለመከላከል ነው የጭንቅላት እንጂ ለሌላ ጉዳይ አይደለም ውስጡ ላይ ምን አለ ማለት ነው ብሬን አለ ማለት ነው ስለዚህ ይሄንን ብሬን የሚከላከለው ማለት ስካል ወይንም ክራኒየም ይባላል ይሄኛው ውጭ ፓርት ማለት ነው ስለዚህ ከውጭ ፓርት ደግሞ አሁን ትንሽ ገባ ስንል ምን አለ meninges አለ meninges so ሶስት ላየሮች ያሉት meninges ምንድነው አንደኛው ኖሪሽ ያደርጋል ብሬንን ሁለተኛው ፕሮቴክት ያደርጋል ኖሪሽ ያደርጋል ምግብ ያቀብላል እንደገና ፕሮቴክሽንም ይሰጣዋል ማለት ነው ለምሳሌ meninges ላይ ሶስት ላየሮች አለ dura mater ይባላል አውተር ላየሩ የመጀመሪያ ላየር dura mater ይባላል ሁለተኛው ላየር አርክኖይድ ይባላል ሶስተኛው ላየር ደግሞ pia mater ይባላል ማለት ነው ስለዚህ ሶስት ላየሮች ያሉት ቲሹ ምን ይባላል it is meninges ይባላል ስለዚህ the outer layer is that dura mater is which is a double layer of touch connective tissue and it is outer layer is also it is periosteal which is absent in the spinal cord periosteal outer layer ነው የዚህኛው የዱራ ማተር periosteal outer layer ነው ግን በስፓይናል ኮርድ ውስጥ አይገኝም ብሬን ውስጥ ብቻ ነው የሚገኘው ማለት ነው
So አርኪኖይድ ላየር ወይም አርኪኖይድ ማተር የሚባለው ሚድል ላየር ነው። ከዱራ ማተር ቀጥሎ ያለው ላየር ነው። ፋውንድ ኔክስት ቱ ዋት ሳብ አርኪኖይድ ስፔስ። በአርኪኖይድ ማተር እና በዱራ ማተር መካከል ሳብ አርኪኖይድ ስፔስ አለ። ስለዚህ ከሱ ቀጥሎ ነው አርኪኖይድ ማተር የሚገኘው ማለት ነው። it is below the arachnoid. So there is what there is a subarachnoid space which contains CSF, that is cerebrospinal fluid, and large blood vessels. ስለዚህ አርኪኖይድ blood vessel አለው cerebrospinal fluid ንም የያዘ ፓርት ነው ማለት ነው። the other is pamater ይባላል ወይም inner layer ውስጠኛው ፓርት ነው። that is delicate tissue ነው። it is delicate connective tissue ነው. that is the layer clings tightly to the brain. እንግዲህ ከብሬን ጋር በጣም ተጣብቆ የሚገኘው ፓርት ነው ይሄኛው the pamater የሚባለው ውስጠኛው ፓርት ነው። it has many tiny blood vessels አሉት። በጣም ደቃቅ የሆኑ ብላድ ቬዝሎችን የያዘ ከብሬን ጋር በቅርበት ተጣብቆ የሚገኘው ፓርት የትኛው ነው? the inner part, that is pamater ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። the other is cerebrospinal fluid። እንግዲህ አሁንም ብሬንን የሚከላከለው እሱ ነው አንዱ። cerebrospinal fluid is a clear colorless fluid that surrounds the brain and the spinal cord within the subarachnoid space ነው ማለት ነው። so between the arachnoid matter and the pamater, so that the brain is float on the cerebrospinal fluid. እንግዲህ ብሬን በcerebrospinal fluid ላይ ምን ያደርጋል? ፍሎት አድርጎ ነው የሚገኘው፣ እየተንሳፈፈ ነው የሚኖረው ማለት ነው። cerebrospinal fluid ላይ እየተንሳፈፈ ይኖራል ማለት ነው። so cerebrospinal fluid ለምን ይጠቅማል? አንደኛ it acts as cohesion and supporting the weight of the brain and protecting it from damage. እንግዲህ ፕሮቴክት ያደርጋል። አንደኛው ብሬንን ፕሮቴክት ያደርጋል፣ ሁለተኛው ሳፖርት ያደርገዋል። and so it helps maintain a uniform pressure around the brain and the spinal cord. ትክክለኛ የሆነ pressure ወይም ባላንስድ የሆነ pressure በስፓይናል ኮርድ ውስጥና በብሬን ውስጥ እንዲኖር የሚያደርገው ምንድነው? cerebrospinal fluid ራሱ ነው ማለት ነው። the other thing is there is a limited exchange of nutrients and waste products between neurons and the cerebrospinal fluid. እንግዲህ በተጨማሪም በጥቂቱ waste product እና ኒውትሪየንት መለዋወጥ ይኖራል። በማን መካከል? በcerebrospinal fluid እና በኒውሮንስ መካከል። በኒውሮንስ ሴንሶሪ ሞተር እና አሶሺየትድ ኒውሮንስ መካከል ምን አለ? ውስን የሆነ ቆሻሻንና ምግብን የሚለዋወጡበት ሂደት አለ ማለት ነው። ስለዚህ cerebrospinal fluid ለዚህ ይጠቅማል። the other protection፣ አራተኛው የብሬን ፕሮቴክሽን የሚባለው blood brain barrier ይባላል ወይም BBB ይባላል ማለት ነው። so the BBB is a selective barrier formed by specialized cells lining the blood vessels so in the brain. so it is mainly used to protect the brain from infection bacterial, viral or fungal ሊሆን ይችላል። ከእንደዚህ አይነት ኢንፌክሽን ወይም በፓቶጂን አማካኝነት ከሚመጡ በሽታዎች ብሬን ለመከላከል የሚጠቅም ፓርት ነው። it is called blood brain barrier ተብሎ ይጠራል። ስለዚህ እነዚህ ምንድናቸው? የብሬን እንግዲህ የብሬን ከለላ ናቸው ማለት ነው። ስኬል የብሬን ከለላ ነው። meninges brain ከለላ ነው። cerebrospinal fluid የብሬን ከለላ ነው። and blood the BBB is also የብሬን ከለላ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ብሬን ራሱን እንግዲህ በእነዚህ አራቱ ስትራክቸሮች ራሱን ምን ያደርጋል? ይከላከላል። ከኢንጁሪ እና ከኢምፓክት ከተለያዩ አደጋዎች ራሱን የሚከላከልበት መንገድ በእነዚህ ነው ማለት ነው። well እንግዲህ እዚህ ጋር ዲያግራም አለ። ዲያግራም ላይ የሚያሳየው እዚህ ጋር ይሄ እንግዲህ የምታዩት ይሄ ብሬን ነው። so that ይሄ ብሬን ነው። here skull እንግዲህ ያው እዚህ ጋር ይሄ skull ነው እንግዲህ ጠቅላላ skull ነው ማለት ነው። so that እዚህ ጋር ምንድነው meninges የሚባሉት እነዚህ ናቸው። meninges የሚባለው እንግዲህ ይሄ ብሬን ነው፣ ቦን ነው። ከላይ የምታዩት ይሄ ብሬን ነው፣ ይሄ ፓርት ማለት ነው። ይሄ ፓርት ከዚህ ወደ ላይ ያለው ፓርት ቦን ወይንም ብሬን ነው። ከሱ ቀጥሎ ያለው ፓርት ኢፒዱራል ስፔስ ይባላል። ይሄኛው ኢፒዱራል ስፔስ አፐር ስፔስ ማለት ነው። ከኢፒዱራል ስፔስ ቀጥሎ ምንድነው ያለው? ዱራ ማተር አለ። ይሄኛው ዱራ ማተር ይባላል። ይሄ ሰማያዊ ዱራ ማተር ይባላል። ከሰማያዊ ዱራ ማተር ቀጥሎ እዚህ ጋር የምታዩት ይሄኛው ሳብዱራል ስፔስ ይባላል። ሳብዱራል ስፔስ ይባላል። ኢሚዲየትሊ ከሳብዱራል ስፔስ ቀጥሎ ያለው ይሄ ስፔስ ምን ተብሎ ይጠራል? that is arachnoid matter ይባላል። arachnoid matter ከአርኪኖይድ ማተር ቀጥሎ ያለው ይሄ ስፔስ ደግሞ ምን ተብሎ ይጠራል? that is subarachnoid space ተብሎ ይጠራል። subarachnoid space ተብሎ ይጠራል። ከsubarachnoid space ቀጥሎ ይሄኛው ፓርት ይሄኛው ምን ተብሎ ይጠራል? this is pamater ይባላል። ከዛ ቀጥሎ ያለው እንግዲህ ይሄ ፓርት በሙሉ ምንድነው ተብሎ የሚጠራው? ብሬን ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ አይታችኋል፣ ብሬን እንግዲህ በእነዚህ ሁሉ የተከበበ ነው ማለት ነው። በእነዚህ ሁሉ ራሱን የተከላከለ ነው። how much እንግዲህ the tissue is delicious or delicate መሆኑን ያሳያል ማለት ነው። እንግዲህ በተጨማሪ ምን አለ በዚህ ላይ? CSF አለ ማለት ነው። cerebrospinal fluidም
ተጨማሪ ሆኖ ያገለግላል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ እንግዲህ how the brain protects itself from impacts and or from the external injuries and the trauma. So well regions of brain ላይ ስንመጣ እንግዲህ brain ስንት region አለው? 3 region አለው። brain በጥቅሉ 3 region አለው። እንግዲህ ፎር ብሬን ይባላል፣ ሚድ ብሬን ይባላል፣ ሂንድ ብሬን ይባላል። ፊተኛው፣ መካከለኛው፣ ኋለኛው ብሬን ማለት ነው፣ ወይንም ስቴም ብሬን ስቴም ተብሎ የሚጠራው ማለት ነው። so that ፎር ብሬን የሚባለው ፊተኛው ብሬን ነው። it is the largest and most complex parts of the brain ነው። ስለዚህ በጣም largest የሚባለው ፎር ብሬን ነው። complicated part ነው። it consists of cerebellum and ዳይንሴፋሎን ሁለቱን የያዘ ማለት ነው። cerebellum እና ዳይንሴፋሎን የሚገኙት በማን ውስጥ ነው? በፎር ብሬን ውስጥ ነው። ፎር ብሬን ውስጥ and the other is middle brain ነው። that is mid brain ወይ middle brain ነው። that is which is called mesencephalon ተብሎ የሚጠራ ነው ማለት ነው። so that mesencephalon is the middle part of the brain and it is located between the forebrain and the midbrain, I mean the hindbrain. so it consists of several structures, particularly the sensory and the motor function. yes ነው ማለት ነው። the last part of the brain is hindbrain ተብሎ የሚጠራው የመጨረሻው ብሬን ስቴም አካባቢ የሚገኘው ነው ማለት ነው። it is also called rhimbencephalon ተብሎ ይጠራል። so it is located at the base of the brain and consisting of the cerebellum, the pons and the medulla oblongata. ለዚህ አይታችኋል። ዋናው እንግዲህ ዋና ፓርቶቹ የሚገኙት በየትኛው ፓርት ላይ ነው ማለት ነው? በሂንድ ብሬን ፓርት እና በፎር ብሬን ፓርት ላይ ነው የሚገኙት። እዚህ ጋር cerebellum and ዳይንሴፋሎን፣ እዚህ ጋር ደግሞ cerebellum, pons እና ሜዱላ ኦብሎንጋታ። እነዚህ በጣም አስፈላጊ የብሬን ፓርቶች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ በጥቅሉ ብሬን በሶስት ሪጅን ይመደባል። that is ፎር ብሬን፣ ሚድ ብሬን እና ሂንድ ብሬን በመባል በስሪ ሪጅን ይመደባል ማለት ነው። ኦኬ ዌል እንግዲህ parts of brain and their function እንግዲህ ስንመጣ የብሬን ፓርቶችን አሁን ቅድም ፎር ብሬን አይተናል። የፎር ብሬን ፓርት አሁን ስንወስድ cerebellum ጋር ስንመጣ እንግዲህ cerebellum the largest part of brain ነው የሚባለው ፎር ብሬን ፓርት ነው, which is responsible for higher cognition functions or higher cognitive function. ስለዚህ higher cognitive function የሚባሉት እንግዲህ like thinking, reasoning, problem solving, decision making, memory formation, እነዚህ higher cognitive function ናቸው ማለት ነው። በተጨማሪም sensory processing in the brain cerebellum part ላይ sensory processing information, sensory perception, for perception of sight, perception of sound, perception of touch, perception of taste and smell. እነዚህ በአይናችን፣ በጆሮአችን፣ በስኪናችን፣ በምላሳችን እና በአፍንጫችን ሴንስ ኦርጋኖችን ተጠቅመን ፐርሰፕት የሚያደርጋቸው ወይም ስቲሙለሶችን እነዚህ ዲቴክት የሚያደርጉትን ስቲሙለሶችን ፕሮሰስ ለማድረግ sensory processing by which takes place within the cerebellum. The other is motor control. That is the motor control is the voluntary and the involuntary. ቅድም እንዳወራ ነው the voluntary control is that is skeletal muscles and the involuntary control is, as we said, the other like as digestion, heartbeat and others. And so the interpreting, touch, vision, አይታችኋል። touch, vision, hearing, speech, reasoning, emotions, learning, control of movement, all these can take place within the cerebellum. So emotion and behavior, the cerebellum plays a role in emotional processing and regulation, influencing mood and behavior, social interaction in ራሱ ማለት ነው. So that this cerebellum is composite of the right and the left hemisphere አለው ማለት ነው። ሁለት ሄምስፌሮች አሉ። the right and the left hemisphere አለው. So that these are few functions of cerebellum ነው። እንግዲህ cerebellum is very it is the largest part of the brain ተብሎ የሚታወቅ ማለት ነው። The other thing is the lobes of cerebellum. እንግዲህ cerebellum አራት ሎቦች አሉት። አራት ሎብስ አሉት ማለት ነው። አንደኛው ፍሮንታል ሎብ፣ ፓሪታል ሎብ፣ ቴምፖራል ሎብ እና ኦሲፒታል ሎብ ተብሎ በአራት ሎቦች አሉት። ስለዚህ ፍሮንታል ሎብ የሚባለው በዋናነት it is a motor cortex አለው. that is the motor cortex is located on the posterior parts of the frontal lobe and the motor cortex controls voluntary movements of skeletal muscles on the opposite sides of the body. okay ስለዚህ እነዚህ ሞተር ኮርቴክስ ምንድነው ኮንትሮል የሚያደርገው? ሌፍት ሳይዳችን ያለው ሞተር ኮንትሮል ኮርቴክስ ራይት ሳይዳችን ላይ ያለውን ቮለንተሪ ሙቭመንትስ ኦፍ ስኬሌታል ማስልን ኮንትሮል ያደርጋል።
ራይት ሳይድ ላይ ያለው ሌፍት ሳይዳችን ላይ ያለውን ኮንትሮል ያደርጋል። ከዚህ የተነሳ ነው እንግዲህ ብዙ ጊዜ ሰዎች የነርቭ ህመም ሲያጋጥማቸው ራይት ሳይድ ላይ ያለውን ነርቭ ሲጎዳ ሌፍት ሳይድ ላይ ኢምፓክቱ የሚሰማን ማለት ነው። ኢምፓክቱ የሚሰማን so the other is prefrontal cortex now this region involved with the executive functions such as decision making, planning, problem solving, impulse control, which takes place within the frontal lobe. The other is the Broca's area የሚባለው it is a language and speech center ነው. It's found within the what frontal lobe, but it is the language and speech center የሚባለው it is called Broca's area ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ሁለተኛው parietal lobe ነው የሚባለው that is somatosensory cortex አለው። somatosensory cortex particularly which is located in the postcentral grace of the parietal lobe, and the somatosensory cortex receives and processes sensory information related to touch, to pressure, to temperature, to pain from different parts of the body. The sensory neuron function already ስላወራን እዚህ ጋር ፈጠን እያደረኩ ያለሁት ማለት ነው። So that association area, that is the parietal lobe, contains association area that integrates sensory information and spatial awarenesses and the perceptions of body position, or the which is proprioception. So that they are also involved in mathematical reasoning and manipulations of objects in space. እነዚህ ነገሮችን በሙሉ ማን ነው የሚይዘው ማለት ነው? parietal lobe function ናቸው ማለት ነው። parietal lobe function ናቸው። So the third lobe is what you call is which is temporal lobe ተብሎ ይጠራል። hearing center ነው ይሄኛው ደግሞ። temporal ከተባላችሁ it is hearing center, auditory cortex ነው የሚባለው። ኦዲተሪ ኮርቴክስ ነው ሳውንድ ዲቴክት የሚያደርገው ሴንተር ነው። ብሬን ውስጥ ሳውንድን ዲቴክት የሚያደርግ ሴንተር ነው። so that hearing and sound perception is very important part of this lobe. So that memory and emotion is also associated with this part. Another is occipital lobe ይባላል። it is visual center ነው። ቪዥዋል ሴንተር ነው። ይሄኛው ሂሪንግ ሴንተር ነው። ይሄኛው ቪዥዋል ሴንተር ነው። እንግዲህ ሂሪንግ ሴንተር ከኦዲተሪ ኮርቴክስ ጋር ነው። ቪዥዋል ሴንተር ደግሞ ከኦፕቲክ ኮርቴክስ ጋር ነው። Okay, so that the visual cortex located in the what? Occipital lobe. The visual cortex processes visual information received from the eyes and allowing for visual perceptions and recognitions of shape, color, and motion. እነዚህ ነገሮችን ዲተርሚን ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ ፍሮንታል ሎብ የተባለው ይሄኛው ነው፣ ፊት ለፊት ያለው ማለት ነው። ዴን ፓሪታል ሎብ ይሄው ቀጥሎ ያለው ይሄኛው ፓርት ማለት ነው። ዴን ቴምፖራል ሎብ የሚባለው እዚህኛው ፓርት ማለት ነው። ዴን ኦሲፒታል ሎብ የሚባለው እዚህ መጨረሻ ላይ ያለው ሰማያዊ ፓርት ኦሲፒታል ሎብ ተብሎ ይጠራል። ስለዚህ እነዚህ አራቱ ሎቦች ምንድናቸው ማለት ነው? የብሬን ወይም የሴረብረም ፓርቶች ናቸው ማለት ነው። ብሬን ውስጥ የሴረብረም ፓርቶች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ኦፊሳቸው ማለት ነው በአጭሩ የአይናችን ኦፊስ ሴረብረም ውስጥ ምንድነው ቢሮ ምን ተብሎ ይጠራል? ቴምፖራል ሎብ ተብሎ የጆሮአችን ወይንም የኦዲተሪ ኮርቴክስ ቢሮ ሴረብረም ውስጥ ምን ተብሎ ይጠራል ማለት ነው? ቴምፖራል ሎብ ተብሎ ይጠራል። የአይናችን የኦፕቲክ ከሆነ ደግሞ የትጠራ ምን ተብሎ ይጠራል? ኦሲፒታል ሎብ ተብሎ ወይንም ቪዥዋል ሴንተር ተብሎ ይታወቃል። ቢሮ ነው ማለት ነው። ልክ በአንድ ፓርላማ ውስጥ አንድን ህዝብ የወከለ ሰው እንዳለ ሁሉ ወይም በአንድ ዩኒቨርሲቲ ውስጥ ለአንድ ዩኒቨርሲቲ በትምህርት ሚኒስቴር ውስጥ የራሱ ቢሮ ወይም ሊያሽን ቢሮ እንዳለ ሁሉ እንደዛው ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ መልኩ ብሬን ውስጥ ሴረብረም ውስጥ የአይናችን ኦፊስ የጆሮአችን ኦፊስ አላቸው ማለት ነው። ስለዚህ ሳውንድ ዲቴክት ያደርጋል then and also visually detect የሚያደርግ ፓርት አለው ማለት ነው። So that's very important part which is parts of the cerebrum. Okay, the second part is diencephalon no. So diencephalon የሚባለው the diencephalon is part of the forebrain and which contains thalamus and hypothalamus ሁለቱን ይይዛል። So that sensory relay that is thalamus የሚባለው above the hypothalamus hypo ማለት below ነው አይደል? thalamus ማለት ከሃይፖ በላይ ያለው ማለት ነው። superior part ማለት ነው። serves as the relay stations for sensory information traveling to the what? cerebrum allowing for sensory perceptions and awarenesses mainly concerned with sensation. Okay,
ከሴንሴሽን ጋር የተያያዘ ነው ማለት ሴንሶሪ ሪሌይ ማለት ነው so that is thalamus is mainly concerned with sensation whereas hormone regulation is mainly linked with hypothalamus is under the thalamus ከthalamus በታች በኩል የሚገኝ ማለት ነው is a center for homeostasis so that control hormonal secretion from pituitary gland ከፒቱታሪ ግላንድ የሚመነጨውን ሆርሞን ማን ኮንትሮል ያደርጋል hypothalamus control ያደርጋል not only that but also hypothalamus regulates various physiological processes such as metabolism regulate ያደርጋል sex driving regulate ያደርጋል body temperature regulate ያደርጋል stress regulate ያደርጋል hunger regulate ያደርጋል sleep wake cycle regulate ያደርጋል ተኝተን የምንነቀው hypothalamus regulate ስለሚያደርገን ነው አይደለም ተኝተን የምንነቀው ይሄን ሳይክል ማን ኮንትሮል የሚያደርገው hypothalamus ረሃብ ማን ኮንትሮል የሚያደርገው hypothalamus ጢም ማን ኮንትሮል የሚያደርገው hypothalamus የቦዲ ቴምፕሬቸር ወይ ሰውነታችን ቴምፕሬቸር ማን ኮንትሮል የሚያደርገው hypothalamus ሴክስ ድራይቫችንን ወይንም አሮዛሊን ማን ኮንትሮል የሚያደርገው hypothalamus ሜታቦሊዝም ጠቅላላ ሜታቦሊዝማችን ካታቦሊዝም እና አናቦሊዝምን ኮንትሮል የሚያደርገው hypothalamus ሆሞስታሲስን ሜንቴን የሚያደርገው hypothalamus ነው ማለት ነው ስለዚህ hypothalamus ይሄን ሁሉ አክቲቪቲ ኮንትሮል ያደርጋል ይሄን ኮንትሮል ለማድረግ ግን ምን ይጠቀማል ፒቱታሪ ግላንድን ይጠቀማል ከፒቱታሪ ግላንድ ምን ለማግኘት ሆርሞን ሴክሬት ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ that's the main function of these are the main functions of hypothalamus and so that hypothalamus and the thalamus are very important parts which are parts of the diencephalon so that the right side of the body is controlled by the left portions of the brain while the left side is controlled by the right portions of the brain so this is true that means which is the contralateral control ይባላል contralateral control የሚባለው ይሄ ነው contralateral control true for voluntary movement and sensory perceptions እንግዲህ ይሄ በተለይም በሴንሰሪ ፐርሰፕሽን እና በቮለንተሪ ሙቭመንት ላይ በሰው ላይ በጣም ትክክል የሆነ ነገር ነው ማለት ነው ምን ማለት ነው ራይት ሳይድ ሰውነታችን ወይንም ቀኝ በኩል ያለው ሰውነታችን ቅድም እንዳወራሁኝ ግራ በኩል ባለው ብሬን ኮንትሮልድ ይሆናል ግራ በኩል ያለው ሰውነታችን ቀኝ በኩል ባለው ብሬን ኮንትሮልድ ይሆናል ማለት ነው ይሄ እንግዲህ ምንድነው ተብሎ የሚጠራው it is contralateral control ይባላል contralateral control ኦኬ contralateral control በዋናነት ቮለንተሪ ሙቭመንት እና ሴንሰሪ ፐርሰፕሽን ነው ምክንያቱም ኒውሮኖች እንግዲህ ባለፈው እንዳወራነው ኒውሮኖች ሴንሰሪ ኒውሮን የሞተር ኒውሮንን ስራ አይሰራም ሞተር ኒውሮን ደግሞ የአሶሺየትድ ኒውሮንን ስራ አይሰራም ስለዚህ ሴንሰሪ ኒውሮን ከኤንቫይሮንመንት ላይ ከኤክስተርናል ከኢንተርናል ምን ያደርጋል it is signaling receive ያደርጋል ወይም ኮሌክት ያደርጋል ዜን ወደዚህ ይወስዳል ወደ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ይወስዳል ከዛ በኋላ ኢንተርፕሬት ይሆናል ከዛ በኋላ ለማን ይሰጣል ለሞተር ኒውሮን ይሰጣል ሞተር ኒውሮን መልሶ ለማን ይሰጣል ለማስልና ለግላንድ ይሰጣል ማለት ነው ስለዚህ በዚህ መልኩ ስለሚሆን አንደኛው ሳይድ ላይ ያለው ብሬን ኦፖዚት ሳይድ ላይ ያለውን ሰውነትን ይቆጣጠራል ስለዚህ that is vice versa ነው ማለት ነው vice versa ነው የሚሆነው ይሄ እንግዲህ ኢቮሉሽናሪም ፋንክሽን አለው ሰርቫይቫል ላይም በጣም ትልቅ ፋንክሽን አለው ማለት ነው ስለዚህ so that redundancy እንዳይኖር ያደርጋል ብዙ ነገሮችን ያገለግላል ማለት ነው well እንግዲህ ሌላኛው mid brain and its function mid brain ጋር ደርሰናል mid brain ዋናው ፋንክሽኑ ምንድነው it is found between the forebrain and hindbrain አይደለም so that mid brain በዋናነት sensory integration motor control and regulations of arousals okay so that midbrain is particularly involuntary motor responses such as reflex action and visual tracking and auditory processing in control ያደርጋል and so that consciousness arousal and alertness playing a role in maintaining wakefulness and attention ላይ ማን አለ ማለት ነው midbrain ሚና ይጫወታል ማለት ነው ግን የሚድብሬን ሚና እንግዲህ እንደ ፎርብሬን እና እንደ ሂንድብሬን ባይሆንም የተወሰኑ ነገሮችን ይሰራል ማለት ነው so the other is hindbrain ነው እንግዲህ hindbrain ጋር ስንደርስ የመጀመሪያው cerebellum ነው የምናገኘው cerebellum is primarily involved in motor coordination balance and posture so it receives input from sensory pathways and motor commands from the cerebrum and the refining movements of and ensuring smooth coordination of muscle activity ስለዚህ cerebellum ማለት ነው cerebellum ምንድነው ዋናው ፋንክሽን ባላንስ እና ፖስቸር ነው አንዳንዴ እንግዲህ አልኮል የምንጠጣ ሰዎች ካለን ምናልባት አልኮል የምንጠጡ ሰዎችን አይታችሁ ከሆነ አልኮል ሲጠጡ አልኮል የጠጣ ሰው ራሱን ባላንሱን መጠበቅ አይችልም አይደለም
ባላንሱ መጠበቅ አይችልም እየተንገዳገደ ነው የሚሄደው አይደለም እየተንገዳገደ የሚሄደው ጭንቅላቱ ስለከበደ ሳይሆን ለምንድነው አልኮል ዳይሬክትሊ ማንንም አታክ የሚያደርገው ሴሬብረምን አታክ ያደርጋል አልኮል ዳይሬክትሊ ሴሬብረምን አታክ ስለሚያደርግ ሰውየው ምን ይሆናል ማለት ነው ባላንሱንና ፖስቸሩን ያጣል ማለት ነው ከዚህ የተነሳ እየተንገዳገደ ከአስፋልት እየወጣ እየተመለሰ ወይም ቦይ ውስጥ እየገባ መንገድ ይመስለዋል ይሄዳል ስለዚህ thanks to what to cerebellum our balance and the posture are kept okay well another thing is pons now እንግዲህ የመጨረሻው brain part ነው I mean brain part ሆኖ የመጨረሻው part ነው the pons serves as a relay center and connecting different regions of the brain and facilitating communication between cerebellum እና cerebrumin የሚያገናኘው mediator ማን ነው ማለት ነው pons ይባላል It also plays a role in regulating respiration and controlling facial expression. እንግዲህ ግንባራችን ላይ ያለውን ኤክስፕሬሽንን ኮንትሮል የሚያደርገው ራሱ ፖንስ ነው ማለት ነው ግንባራችን ላይ የሚታየውን ኤክስፕሬሽንን ኮንትሮል የሚያደርገው ማን ነው ፖንስ ነው ማለት ነው ኦኬ respiration ኮንትሮል ያደርጋል The other is the last portion is the medulla oblongata የሚባለው ነው ይሄ እንግዲህ በአብዛኛው involuntary activities ኮንትሮል ያደርጋል so that the medulla oblongata regulates vital functions such as heart rate on involuntary ነው respiration involuntary ነው blood pressure digestion እነዚህ ነገሮችን ምን ያደርጋል medulla oblongata control ያደርጋል it contains nuclei responsible for what for autonomic functions and serves as the site of crossover for many nerve fibers traveling between the brain and the spinal cord ስለዚህ medulla oblongata መጨረሻው አካባቢ spinal cord ከመድረሳችን በፊት የሚገኘው ፓርት ነው ስለዚህም medulla oblongata በዋናነት እንግዲህ እነዚህ involuntary activities ኮንትሮል ያደርጋል ማለት ነው so በተጨማሪ medulla oblongata እዚህ ጋር it contains a number of reflex centers for regulating heartbeat okay breathing blood pressure it also contains the reflex centers for what for vomiting coughing sneezing hiccuping and swallowing እንግዲህ ካፍ መጥቶ ወይንም ቮሚት ያደርጋችሁ ክላስ ውስጥ ሆናችሁ ቮሚቲንግ ወይ ማስመለስ መጥቶ መቆጣጠር የሚችል ሰው ካለ ሊደነቅ ይገባል ማለት ነው ቮሚቲንግ ወይም ሻታ ሊያደርጋችሁ ሲል መቆጣጠር የሚችል ሰው ካለ አሟችሁ የሆነ ነገር አሟችሁ ወይ ሳይስማማችሁ ቀርቶ ቮሚት ሊያደርጋችሁ ሲመጣ መቆጣጠር ከቻላችሁ ዳትስ ይሄ እንግዲህ ትልቅ ግኝት ሊሆን ይችላል ኢንቮለንታሪ ነው we cannot መቆጣጠር አንችልም ካፍ ስብሰባ ውስጥ ነኝ አሁን ማሳል አልችልም ብለን መቆጣጠር አንችልም ስኔዚንግ አይ ክላስ ነኝ አሁን ማስነጠስ ማልችልም የሚል ሰው ካለ ሊደነቅ ይገባል ማለት ነው swallowing መዋጥ አልችልም አሁን የሚል ሰው ካለ ምራቅ መዋጥ ሊሆን ይችላል so that the medulla oblongata lays just superior to the what spinal cord and it contains tracts that ascend or descend between the what the spinal cord and higher brain centers ስለዚህ medulla oblongata በጣም ብዙ አክቲቪቲዎችን ኮንትሮል ማድረግ የሚችል brain part ነው ማለት ነው so the other thing is white and gray matter of the brain የሚባሉ ናቸው the brain and the spinal cord contain gray and the white matter brain ሆነ spinal cord ሁለቱም gray እና white matter ይይዛሉ okay gray matter አላቸው white matter አላቸው gray matter ማለት ነው it is primarily made up of neuron cell bodies okay ባለፈው ኒውሮንን አይተናል ኒውሮን ላይ ስንት ፓርት አለው አራት ፓርት አለው አንደኛው ደንድራይትስ ሁለተኛው ሴል ቦዲ ሶስተኛው አክሴን አራተኛው አክሴን ተርሚናልስ ናቸው አይደል ስለዚህ ግሬ ማተር የሚባለው ማይንድ ዩ ግሬ ማተር የሚባለው ሴል ቦዲ ነው እንጂ አክሴን አይደለም እሷን ያዙልኝ okay so that white matter የሚባለው ደግሞ it consists of a bundle of axons axonin የያዘው ማን ነው white matter ነው white እንዲሆን ያደረገው ማን ነው myelin sheath ባለፈው myelin sheathን አውርተናል ስለ myelin sheath አውርተናል አይደል myelin sheath is the fatty coverage of axon ነው axonin የሚሸፍነው ፓርት myelin sheath ተብሎ ይጠራል ስለዚህ myelin sheath ስላለው white matter ይፈጠራል ማለት ነው so በብሬንም ሆነ spinal cord ውስጥ ወይም central nervous system ውስጥ gray and white matter ከዚህ የተነሳ ይፈጠራል ስለዚህ gray matter ከተጠየቃችሁ dendrites and cell body can form gray matter whereas axon can form white matter so that in the spinal cord white matter forms the outer layer አሁን ደግሞ ወደ spinal cord እና brain ጋር ስንመጣ spinal cord ላይ white matter ውጫዊ ፓርት ነው ማለት ነው outer layer ነው reflecting its role in linking the central nervous system to the sensory and motor neurons of the peripheral nervous system
አይታችኋል። አሁን ዋይት ማተሩ ውጪ ላይ መሆኑ አግዜን ነው አይደለም? አግዜን ፓርት ነው። ስለዚህ አግዜን ፓርት በሜዱላ በስፓይናል ኮርድ ላይ አግዜን ፓርቱ ውጪ ላይ መሆኑ ምን ያሳያል? ስለዚህ አግዜን ፓርቱ ዋይት ማተሩ ውጪ ላይ መሆኑ ከፔሪፌራል ነርቨስ ሲስተም ጋር ሴንትራል ነርቨስ ሲስተምን ሊንክ ለማድረግ ነው። ሞተር ኒውሮን እና ሴንሰሪ ኒውሮንን ሊንክ ለማድረግ ኦኬ፣ ኒውሮኖችን ሊንክ ለማድረግ ዋይት ማተሩ የት ይሆናል? አግዜን ፓርት ስለሆነ በስፓይናል ኮርድ ላይ ውጭ ላይ ይሆናል ማለት ነው። ውስጥ አይሆንም ማለት ነው። in the brain white matter is predominantly in the interior part. ተቃራኒው ይሄ ነው። So where signaling between neuron functions in learning, feeling, emotion, processing sensory information and generating the signals, it is very important. So that ምንድነው እዚህ ጋር በዋናነት ምንድነው እዚህ ጋር ልብ ማለት ያለባችሁ ነገር እዚህ ጋር ልብ ማለት ያለባችሁ ነገር gray matter is composite of cell body, particularly the dendrites and the cell body ማለት ትችላላችሁ። white matter is composed of axons or bundles of axons, and so that due to the presence of what myelin sheaths ብያችኋለሁ። okay, white matter and spinal cord is found on the outer side because it is used to link the central nervous system with peripheral nervous system, so that in order to use motor and sensory neuron, whereas the white matter in brain is found inside. okay, inside እዚህ ጋር ማየት እንችላለን። እንግዲህ እዚህ ጋር ማየት እንችላለን። አሁን ዋይት ማተር እና ግሬይ ማተር የሚባለው እንግዲህ ግሬይ ማተር የሚባለው ይሄኛው አሁን ግሬይ ማተር ይባላል። ኦኬ፣ ይሄኛው ግሬይ ማተር ይባላል። ሶ ግሬይ ማተር እዚህ ጋር ግሬይ ማተር ነው፣ ይሄም ግሬይ ማተር ነው። እዚህ ጋር አይታችኋል። ይሄ ግሬይ ማተር ይሄኛው ብሬን ነው። ይሄኛው እዚህ ጋር ያለው ስፓይናል ኮርድ ላይ ነው። ስፓይናል ኮርድ ላይ ሲሆን ዋይት ማተር ውጪ ይሆናል፣ ግሬይ ማተር ውስጥ ይሆናል። ስለዚህ እዚህ ጋር እንደምታዩት ምንድነው የሚለው white matter consists of a bundle of axons and in spinal cord white matter forms the outer layer. ስለዚህ ስፓይናል ኮርድ ላይ ዋይት ማተሩ ይሄው እዚህ ጋር አይታችሁታል አይደል? ዋይት ማተሩ ከውጭ ነው ያለው። ስፓይናል ኮርድ ማለት ይሄ ነው። ግሬይ ማተሩ ሴንተር ላይ ነው ያለው፣ ዋይት ማተሩ ውጭ ነው ያለው። ይሄ ስፓይናል ኮርድ ነው ማለት ነው። ስፓይናል ኮርድ ነው። እዚህኛው ጋር ደግሞ ዋይት ማተሩ ውስጥ ነው ያለው፣ ግሬይ ማተሩ ከውጭ ነው ያለው። ይሄው እንደዚህ ከውጭ ነው ያለው። ይሄኛው ደግሞ ማለት ነው ብሬን ነው ማለት ነው። ይሄ ብሬን ነው። ልዩነቱን አይታችኋል። ስለዚህ ልዩነቱ እንግዲህ ይሄ ነው። ብሬን ከሆነ ዋይት ማተሩ የት ነው የሚሆነው? ውስጥ ነው የሚሆነው። ዋይት ማተሩ ውስጥ ነው የሚሆነው። ስለዚህ if this is brain, the white matter is found at the interior part of the brain. ስለዚህ ይሄ ብሬን ቢሆን ይሄኛው ኢሜጅ ብሬን ነው እንበልና ይሄ ብሬን ቢሆን ስለዚህ ዋይት ማተሩ የት ነው የሚገኘው ማለት ነው? ዋይት ማተሩ as a center ወይም ኢንተር ላይ ነው የሚገኘው፣ ኢንቴሪየር ላይ ነው የሚገኘው። እሺ፣ በተቃራኒ ደግሞ ስፓይናል ኮርድ ቢሆን ይሄ ቢሆን ስፓይናል ኮርድ ላይ ዋይት ማተሩ የት ነው የሚገኘው ማለት ነው? ስፓይናል ኮርድ ላይ ቢሆን the spinal cord, if it is spinal cord ነው ብለን ይሄን ብንወስድ ዋይት ማተሩ ከየት ነው የሚገኘው? ውጪ ነው የሚገኘው። ከመሃል ላይ ይሄኛው ከለር እናርግበት እስቲ። መሃል ላይ ይሄን ከለር ስናደርግ እንግዲህ ዋይት ማተሩን አይታችኋል አይደል? ስለዚህ ይሄ መሃል ላይ ያለው ከለር ግሬ ነው እንበል። ስለዚህ ይሄኛው ደግሞ ዋይት ነው። ይሄ ማን ነው? ስፓይናል ኮርድ ነው። ይሄ ከውጪ ያለው ግሬ ነው፣ መሃል ላይ ያለው ደግሞ ማን ነው? ዋይት ማተር ነው። ይሄ ብሬን ነው። ስለዚህ this one is brain, this one is spinal cord. ግልጽ ነው? so that this is very important point. ብዙ ጊዜ confused የምንሆንበት ነው። ዋይት ማተር እና ግሬይ ማተር ሲባል ምንድናቸው፣ እንዴት ነው፣ የት ነው የሚገኙት የሚለው ነገር ብዙ ጊዜ confused ስለምንሆን ሲሪየስሊ ማየት ያስፈልጋል ማለት ነው። so that እዚህ ጋር እንግዲህ ዲያግራም ላይ በደንብ ያሳየናል። ፎር ብሬን የሚባለው እነዚህን የያዘ ይሄ ፎር ብሬን ነው። ስለዚህ ፎር ብሬን ምንድነው የያዘው? በውስጡ ሴሬብረም፣ ታላመስ እና ሃይፖታላመስ ዳይንሴፋሎን የሚባሉት እነዚህ ሁለቱ ማለት ነው። ዳይንሴፋሎን የሚባሉት the largest part of brain የሚባለው ፎር ብሬን ነው ማለት ነው። ፎር ብሬን ነው። the other is ሚድ ብሬን የሚባለው እንግዲህ ይሄኛው ፓርት ሚድ ብሬን ይባላል። እቺ ፓርት ናት። and hind brain የሚባለው ኋለኛው ፖንስ፣ ሜዱላ ኦብሎንጋታ እና ሴሬብለም። እቺኛዋ ፖን ናት። እዚህ ጋር ይሄኛው ይሄ የምታዩት ሜዱላ ኦብሎንጋታ ነው። ይሄኛው የምታዩት እዚህ ጋር ያለው ደግሞ ማለት ነው ሴሬብለም ነው ማለት ነው። ሴሬብለም ኦኬ፣ this one is ሴሬብለም። ስለዚህ ሴሬብለም፣ ሜዱላ ኦብሎንጋታ እና ፖንስ። ከዚህ ወረድ ስትሉ ይሄኛው ምንድነው የሚባለው? ስፓይናል ኮርድ ነው የሚባለው። ስፓይናል ኮርድ ነው የሚባለው።
ስለዚህ እዚህ ጋር እንግዲህ የሚያሳየው ፎር ብሬን ፓርት ነው ይሄኛው ፎር ብሬን ነው ሚድ ብሬን እዚህ ጋር የምታዩት ይሄኛው ሚድ ብሬን ነው and the hind brain እዚህ ጋር የምታዩት hind brain ላይ ምን አለ cerebellum ይሄኛው cerebellum ነው and brain stem ይባላል ይሄ ፓርት then medulla አለ ይሄኛው ፓርት then pons አለ እቺኛው ፓርት ነው ስለዚህ ሃይፖታላመስ እና ታላመስ እንግዲህ በፎር ብሬን ውስጥ የሚገቡ ናቸው ማለት ነው ሶ ይሄ እንግዲህ የሚያሳየው diagrammatical representations of the parts of brain and how it works so further እዚህ ጋር እንግዲህ ተጨማሪ ሊሆን የሚችለው እንግዲህ ቅድም ያየነው ምን አለ ስካል አለ ይሄኛው ስካል ነው ይሄኛው እንግዲህ እዚህ ጋር የምታዩት ስካል ነው ይሄ ስካል ነው ከስካል ቀጥሎ ማኔጅ አለ ማኔጅስ አለ ይሄኛው እንግዲህ ይሄ ሰማያዊ ከለር ያለው ማኔጅስ ነው ዱራማተር አርክኖይድ እና ፓማተር ቅድም ያየናቸው እዚህ ውስጥ ነው ያሉት ሶስቱ የመጀመሪያው ዱራማተር ይባላል ሁለተኛው አርክኖይድ ላየር ይባላል ሰማያዊው ማለት ነው ሶስተኛው መጨረሻው ምን ይባላል ፓማተር ይባላል ማለት ነው so the other thing is it is the corpus calcium አለ ይሄኛው corpus calcium ይባላል and pituitary gland የሚባለው እዚህ ጋር ያው ቺኛው pituitary gland ትባላለች ማለት ነው so the other thing is mid brain እንግዲህ እዚህ ጋር ነው ይሄኛው ፓርት ማለት ነው so the pons እዚህ ጋር ነው ያለው where is pawn this is a pawn and then this part is pawn now this is middle brain now so that and this is medulla oblongata የሚባለው ይሄ ነው then spinal cord የሚባለው እንግዲህ ይሄ ወደ ታች ወደ ጀርባ አጥንት የሚወርደው spinal cord ተብሎ ይጠራል እንግዲህ እዚህ ጋር ደግሞ ምን አለ በሂንድ ብሬን ላይ እዚህ cerebellum የሚባለው ይሄ ነው እቺኛው እዚህ ጋር የምታየው ደግሞ fourth ventricle ትባላለች then pineal gland የምትባለው እዚህ ጋር ያለችው pineal gland ይባላል hypothalamus እዚህ ጋር አለ and thalamus እዚህ ጋር አለ so እነሱ ሁለቱም አንድ ላይ ምን ተብሎ ይጠራሉ diencephalon ተብሎ የሚጠሩ ናቸው ማለት ነው so እዚህ ጋር ደግሞ third ventricle እና opening to lateral ventricle የሚባሉ ሁለት ventricles እዚህ ጋርና እዚህ ጋር አሉ ማለት ነው ይሄ ጠቅላላ anatomy of brain ነው okay brain ነው so that እንግዲህ ብሬን በዚህ መልኩ ፋንክሽን ያደርጋል የተለያዩ ፓርቶች አሉት ማለት ነው so well እንግዲህ ውድ ቤተሰቦች ለዛሬ ያዝኩትን በዚህ ላይ ያበቃለሁ ሐሳብ አስተያየት ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ቦክስ ላይ ጻፉልኝ ቻናሉን ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ ቀጣይ በሌላ ቪዲዮ እስክንገናኝ ቻው ይግጠመን